Ҫӗнӗ Шупашкарти лаша спорт шкулӗ валли тӑватӑ ӑратлӑ урхамах туяннӑ. Ҫакна валли миллион тенке яхӑн республика бюджетӗнчен укҫа уйӑрнӑ. Халӗ тӑватӑ ураллӑ спортсменсене тренировкӑна кӑларма хатӗрленеҫҫӗ, ятарлӑ план тӑваҫҫӗ. Малашне вӗсем ӑмӑртусене хутшӑнма пултараҫҫӗ, анчах унччен чӗлхесӗр янаварсене ҫӗнӗ вырӑна хӑнӑхтармалла. Икӗ ӑйӑр Голштин ыратлӑ, Ватерлоо тата Фалькор ятлӑскерсем. Кастарнӑ ӑйӑр Профдестент, Тракинӗн кӗсйине вара Мечта поэта тесе чӗнеҫҫӗ. Вӗсене Смоленск облаҫӗнчен илсе килнӗ. Унччен Ҫӗнӗ Шупашкарсен ӑмӑртусене 20 ҫултан иртнӗ лашасене илсе тухма тивнӗ. Урӑх регионсемпе калаҫма, спортпа, спорт танлӑшӗпе тавлашма пире йывӑртарах пулать ҫав хамӑр шкулти лашасемпе. Ку лашасем те породистый. Хальхи янаварсем ҫӗнӗ вырӑна хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтрах вӗсене спорт ӑмӑртӑвӗсене хатӗрлеме пуҫлӗҫ. Специалистсем кашни валли тренировка планӗ хатӗрлеҫҫӗ. Ку хӑвӑрт пулакан ӗҫ мар, ҫавӑнпа лашасене ӑмӑртусенче тепӗр ҫулталӑк ҫурӑран е икӗ ҫултан кӑна курма май пулӗ. Кашни лашапа пӗр ҫын, мӗнле каламалла, индивидуально ӗҫлет ӗнтӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ тренерсем, спортсменсем подвоить туса пыраҫҫӗ. Тепӗр ҫулталӑк ҫурран, ик ҫултан ӗнтӗ ку лашасем хӑйсене кӑтартмалла пек туятпӑр ӗнтӗ эпир. Фолькорпа Ватерлоо ӑратлӑ ӑйӑрсем, чи ҫамрӑккисем. Вӗсем хальлӗхе ютшӑнарах параҫҫӗ. Фолькора кунта Федя тесе чӗнеҫҫӗ. Тӗрлӗ шайри ӑмӑртусенче ҫӗнтернӗ Дарья Вениаминова тренер шӑпах унпа ӗҫлет. Ӑйӑра ҫулталӑк вӗҫӗнче кӑна йӗнерлеме пултарӗҫ. Тепӗр уйӑр, профдестент, кунтилле проф, вӑл ултӑ ҫулта. Питӗ йӑрӑ та хастар теҫҫӗ кунта ун пирки. Ҫывӑх вӑхӑтрах шкула тата тепӗр виҫӗ лаша илсе килме палӑртнӑ. Спортсменсен ӑмӑртусене хутшӑнмалли майсем те лайӑхланӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Михаил Солин.